Seigneur bien-aimé, ce matin, je lève ma voix pour louer ton saint nom. Merci pour un jour de plus, pour une nouvelle opportunité de vivre sous ta grâce et ta lumière. Merci parce qu'avant même mon réveil, tu veillais déjà sur moi, renouvelant tes miséricordes pour ma vie. Tu es le Dieu immuable, fidèle en tout temps. Tu es ma lumière, mon refuge et mon salut. Même lorsque les difficultés approchent, tu es ma forteresse et mon bouclier. Merci pour le souffle de vie et pour les bénédictions visibles et invisibles que tu déverses chaque jour. Seigneur, je te confie cette journée. Prends le contrôle de mes décisions et guide-moi avec ta sagesse. Je choisis de déposer mes fardeaux à tes pieds, sachant que tu es plus grand que toutes mes préoccupations. Bénis également les personnes que j'aime. Protège-les et remplis leur vie de ta paix. Je déclare aujourd'hui avec foi, quand une armée camperait contre moi, mon cœur n'aurait pas de crainte. Quand une guerre s'élèverait contre moi, je serais malgré tout plein de confiance. Seigneur, merci de m'avoir réveillé ce matin. Je suis reconnaissant pour le don de la vie et pour toutes les bénédictions que tu m'as données. Je te demande de me guider et de me protéger tout au long de cette journée. Aide-moi à faire des choix judicieux et à vivre en accord avec ta volonté. Donne-moi la force de surmonter tous les défis auxquels je suis confronté et de persévérer face à l'adversité. Aide-moi à être bon et compatissant envers les autres et à leur montrer ton amour. J'ai confiance en ta bonté et ta miséricorde, et je sais que tu seras toujours avec moi. Seigneur, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur reconnaissant. Merci de m'avoir réveillé ce matin, pour le don de la vie et pour toutes les bénédictions que tu as déversées sur moi. Je suis reconnaissant pour ma famille et mes amis, pour ma maison et ma santé, et pour toutes les opportunités que tu m'as données. Je sais que je ne mérite pas votre amour et vos bénédictions, mais j'en suis si reconnaissant. Je prie pour que je puisse vivre chaque jour d'une manière qui te soit agréable. Mon Dieu, je viens à toi aujourd'hui pour te demander conseil. Je sais que je ne peux pas tout faire tout seul et j'ai besoin de ton aide pour prendre des décisions sages et rester sur le bon chemin. Aide-moi à voir clair et à faire des choix conformes à ta volonté. Je te prie aussi de me donner la force de résister à la tentation et de vivre une vie qui te soit agréable. Je sais qu'il y a de nombreux dangers dans le monde et j'ai besoin de ton aide pour rester en sécurité. Protège-moi des dangers physiques et émotionnels. Je prie aussi pour que tu me donnes le courage d'affronter tous les défis qui se présenteront à moi. Je sais que de nombreux défis m'attendent et j'ai besoin de ton aide pour les surmonter. Je te prie de me donner la force de persévérer, même quand les choses sont difficiles. Je prie aussi pour que tu me donnes la sagesse de savoir comment relever chaque défi qui se présente à moi. Je viens à toi aujourd'hui pour te demander la paix. Je sais qu'il y a beaucoup de choses dans le monde qui peuvent me causer des soucis et du stress, mais j'ai besoin de ton aide pour trouver la paix. S'il te plaît, donne-moi la paix qui surpasse toute compréhension. Je prie aussi pour que tu m'aides à trouver la joie dans les choses simples de la vie. Merci, Père Céleste, de m'avoir permis de me réveiller, pour m'avoir permis de vivre jusqu'à ce moment et pour toutes les bénédictions que tu m'as données. Seigneur, au début de ce jour morne, je veux te demander la paix, la santé, la force et le bonheur. Aidez-moi à être plus compréhensif, patient et vertueux dans mes actions envers les autres. Aidez-moi à voir au-delà des apparences. Laissez-moi voir la lumière dans tous vos enfants avec les yeux avec lesquels vous les voyez. Permettez-moi de voir la bonté et la gentillesse qui règnent chez nous dans ce monde. Protégez mes oreilles et mes pensées contre toutes les mauvaises pensées et les calomnies que vous pouvez entendre. Aidez-moi dans mes moments de vulnérabilité et ne laissez pas le mal s'emparer de ma langue. Remplissez mon âme et mon essence de bénédiction et laissez tous ceux qui viennent à moi percevoir la bonté en moi et sentir sa présence toujours forte dans mon âme et mon être. Donnez-moi votre plus grande bénédiction et laissez-moi vivre un autre jour, mon Seigneur. Je vous remercie, mon Seigneur, de m'avoir permis de me réveiller un jour de plus, pour avoir pris soin de mes rêves la nuit et avoir fait le mal loin d'eux.
Merci de m'offrir un autre réveil, avec de nouvelles émotions dans mes jours, des bénédictions et des apprentissages. Je te consacre mes premiers mots pour ton existence, mon Seigneur, et pour la grâce que tu as donnée à tes enfants. Aujourd'hui, Seigneur, je viens consacrer mes premiers moments du matin à louer ton nom et à continuer à faire ta volonté par la prière du matin. Je m'excuse si mes actions ont été contraires à ta volonté et ont blessé injustement des personnes. Je te demande de me guider aujourd'hui avec ta sagesse, de guider l'utilisation de mes mains, de mes pensées et de ma langue afin qu'elles ne soient pas tentées par le malin. Permets-moi de transmettre ton amour pour les autres et tes désirs pour tes enfants. Aide-moi à commencer plein de ta grâce et comme instrument de ta voix, de ton amour et de ta paix envers les autres. Que tes bonnes actions, mon Seigneur, soient transmises par mes mains et ma conduite. Ne laisse pas le mal s'en emparer et fais en sorte que mes actions et mes gestes servent de louange et de gloire à ton nom. Je vous suis reconnaissant, mon Dieu, d'avoir permis à mon corps de rechercher mon bien-être et mon repos par le sommeil. Merci pour le sommeil réparateur et reposant qui m'a permis de me réveiller et de commencer à adopter une attitude positive. Ce matin, je veux louer votre présence et votre nom et vous demander d'offrir votre grâce et vos bénédictions à chaque minute de ma journée. Aide-moi, Dieu, à entendre ta voix et à voir avec tes yeux et mes oreilles. Et rappelle-toi que ma vie est belle et que toi, mon Dieu, tu me l'as donnée pour que je sois heureuse et que j'aide les autres. En ce nouveau jour, je te demande de prendre soin de mon bien-être et de celui de mes proches. Laisse-moi commencer à jouir de plus de connaissances et à manipuler mes mains et mes pensées pour accomplir ta volonté, Seigneur. En toi, j'ai confiance, mon Père, et entre tes mains, je te laisse construire mon solide parcours aujourd'hui. Que mes actions reflètent ton regard, ton amour, ta paix et ta sagesse. Mon Dieu, que ce matin commence par de bonnes pensées. Laisse-moi exprimer des paroles aimables et faire mes activités avec les meilleures intentions. Je te remercie, mon Seigneur, pour le reste de mon corps et de mon esprit pendant la nuit, et ce jour, je me remets entre tes mains. Je prends autorité sur ce jour, au nom de Jésus. J'utilise aujourd'hui les ressources célestes, au nom de Jésus. J'avoue que c'est le jour que le Seigneur a fait. Je m'en réjouirai et je m'en réjouirai, au nom de Jésus. Je décrète que tous les éléments de cette journée coopéreront avec moi, au nom de Jésus. Je décrète que ces forces élémentaires refuseront de coopérer avec mes ennemis aujourd'hui, au nom de Jésus. Que la lumière du jour soit bénie, heureux celui qui crée tout, béni soit le fruit sacré de la Vierge Marie, la plus pure. Je vous parle du soleil, de la lune et des étoiles, vous ne me frapperez pas moi et ma famille aujourd'hui, au nom de Jésus. Je tire vers le bas toutes les énergies négatives, prévoyant d'opérer contre ma vie aujourd'hui, au nom de Jésus. Je démantèle tout pouvoir qui chante des incantations à capturer aujourd'hui, au nom de Jésus. Je rends nul et non avenu de telles incantations et prières sataniques sur moi et ma famille, au nom de Jésus. Je retire ce jour de leurs mains, au nom de Jésus. Chaque bataille dans les cieux soit gagnée par des anges qui transmettent mes bénédictions aujourd'hui, au nom de Jésus. Mon Père, que tout ce que tu n'as pas planté dans les cieux soit déraciné, au nom de Jésus. Ô Seigneur, que les méchants soient éjectés de mes cieux, au nom de Jésus au soleil, comme tu sors aujourd'hui. Déraciner toute méchanceté visant ma vie, au nom de Jésus. Je programme des bénédictions au soleil pour ma vie, au nom de Jésus. Au soleil, je me suis levé devant toi, annule tous les mauvais programmes projetés contre moi par de méchants pouvoirs, au nom de Jésus. Aujourd'hui, vous ne détruirez pas ma prospérité, au nom de Jésus. Au soleil, lune et étoiles, ramenez vos afflictions à l'expéditeur et relâchez-les contre lui, au nom de Jésus. Ô Dieu, lève-toi et déracine tout ce que tu n'as pas planté dans les cieux qui travaillent contre moi, au nom de Jésus. Ô Seigneur, que les méchants soient éjectés des extrémités de la terre,
au nom de Jésus. Au soleil, en sortant, déracine toute la méchanceté qui est venue contre ma vie, au nom de Jésus. Je programme des bénédictions dans le soleil, la lune et les étoiles pour ma vie aujourd'hui, au nom de Jésus. Au soleil, annule tout programme diabolique quotidien établi contre moi, au nom de Jésus. Au soleil, tourmente chaque ennemi du royaume de Dieu dans ma vie, au nom de Jésus. Au soleil, jette ceux qui passent la nuit à me tirer vers le bas, au nom de Jésus. Ô élément, vous ne me blesserez pas, au nom de Jésus. Aux cieux célestes, tu ne voleras pas de ma vie aujourd'hui, au nom de Jésus. J'établis la puissance de Dieu sur les cieux, au nom de Jésus. Au soleil, lune et étoiles, luttez contre le bastion de la sorcellerie qui m'a été ciblé aujourd'hui, au nom de Jésus. Ô céleste, tourmentez tout ennemi impénitent à la soumission, au nom de Jésus. Seigneur, je viens à toi aujourd'hui pour demander ta protection. Je te demande de m'entourer de ton amour divin et de ta lumière et de me protéger de tout mal et de toute énergie négative. Je te prie de me guider vers la sécurité et de m'aider à rester aligné sur ta volonté. Seigneur, je prie pour que mes enfants, petits-enfants développent une perspective et un but éternel et non terrestre. Aidez-les à voir la vie et chaque défi à travers vos yeux, désireux et sans peur de partager avec les autres la bonne nouvelle de Jésus où qu'ils aillent. Je prie pour qu'ils se concentrent sur les choses d'en haut, pas seulement sur ceux qui se passent ici, et qu'ils soient enracinés et enracinés dans ton amour. Je prie pour qu'ils comprennent l'étendue de votre propre amour pour eux, qu'ils dépassent toutes les connaissances de tête qu'ils acquerront à l'école. Je prie pour qu'ils soient remplis de toi du matin au soir. En ce jour nouveau qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur ouvert et une âme confiante. Je te demande de déverser ta grâce et ta protection sur moi, afin d'éloigner tous les dangers et les obstacles qui pourraient se présenter sur mon chemin. Je te prie, Seigneur, d'envoyer tes anges pour encercler ma journée de leur présence protectrice, qu'ils montent la garde autour de moi, me préservant de tout mal physique, émotionnel et spirituel. Que leur lumière éclaire mon chemin et dissipe les ténèbres qui pourraient tenter de s'approcher de moi. Au nom de Jésus, je déclare que je suis couvert, par le précieux sang de l'agneau. Je me revêts de l'armure spirituelle que tu as préparée pour moi, afin de résister aux attaques du malin. Je mets le casque du salut sur ma tête, la cuirasse de la justice sur mon cœur, et je ceins mes reins de la vérité. Seigneur, je prie ta protection émotionnelle, physique et spirituelle sur mes enfants et petits-enfants. Gardez le mal loin d'eux et aidez-les à vous faire confiance comme leur refuge et leur force. Je prie que vous gardiez leur esprit des instructions nuisibles et que vous leur accordiez le discernement pour reconnaître la vérité. Je vous prie de les rendre forts et courageux en présence de danger, reconnaissant que vous avez vaincu et que vous corrigerez toutes les injustices et tous les maux un jour. Aidez-les à trouver le repos dans votre ombre, alors qu'ils vivent dans l'abri spirituel que vous leur fournissez. Faites-leur savoir que le seul endroit sûr est en Jésus et que leur demeure sur terre n'est que temporaire. Je prends le bouclier de la foi pour éteindre tous les traits enflammés du mal, et je tiens fermement l'épée de l'Esprit, qui est ta parole vivante. Seigneur, je suis tellement reconnaissant que tu sois mon berger, et que peu importe la profondeur de la vallée ou l'obscurité de la fosse, tu es passé devant moi et frayé un chemin. Pardonne-moi quand je me plains que la façon dont tu as fait pour moi est plus difficile que je ne le veux. Je vous abandonne ma vie, Seigneur, mon Dieu et mon berger. Au nom de Jésus, dans la puissance de ton nom, Seigneur Jésus, je brise toute chaîne, tout lien et toute influence négative qui pourrait se dresser contre moi. Je renverse toute arme forgée contre moi et je rejette toute malédiction ou enchantement qui pourrait être prononcé à mon encontre. Rien ne peut me nuire ni me détourner de ma destinée, car tu es avec moi, Seigneur, et tu me gardes dans ta main puissante. Père, je veux vivre dans l'ombre de ton aile.
Quand la vie est dure et que je ne sais pas quoi faire, aide-moi à me souvenir que tu es avec moi et que je ne suis jamais seul. Je ne peux pas vivre sans toi. Je ne peux pas affronter demain sans la promesse de ta présence. Aujourd'hui, je choisis de marcher et de vivre sous la protection de toi, le Très-Haut. Au nom de Jésus, je te demande, Seigneur, de me guider et de m'éclairer tout au long de cette journée. Donne-moi la sagesse pour prendre des décisions justes, la clarté pour discerner les bonnes opportunités et la force pour surmonter les obstacles qui se dressent devant moi. Permets-moi d'être aligné avec ta volonté divine et que toutes mes actions soient empreintes de ton amour et de ta grâce. Je te remercie, Seigneur, pour ta protection constante et ton amour infini. Je m'abandonne à toi et je te fais confiance pour veiller sur moi et m'éloigner de tout danger. Je te confie également mes proches et tous ceux qui me sont chers. Protège-les, Seigneur, et éloigne d'eux tout danger et tout mal. Que ta main protectrice soit sur eux, les gardant en sécurité et les accompagnant dans leur propre chemin. Père céleste, guide-moi et dirige-moi alors que je cherche à aimer les étrangers comme tu les aimes. Aidez-moi à prendre des risques dans ce monde qui nécessite votre protection contre le mal. Je veux vivre payé pour ta gloire. Merci d'être le Père qui aspire à me prodiguer amour et bonté. Aidez-moi à le reconnaître, l'accepter et l'embrasser. Cela mène à la vie bien au-delà de ce que je pourrais espérer ou imaginer. Puis-je d'abord vous tourner rien d'autre pour le confort et la protection. Je choisis de trouver mon repos en toi. Seigneur, écoute nos prières et remplissez nos cœurs de votre grâce, afin que vous aimant d'un amour sincère, nous puissions toujours être défendus sous votre protection la plus gracieuse et être acceptés dans toutes nos prières et nos services. Par Jésus-Christ, notre Seigneur, je mets entre tes mains aimantes ce nouveau jour et toute sa route. Éloigne de mes pas tout piège et danger que l'ennemi pourrait dresser. Donne-moi des yeux pour discerner ses ruses et ne point m'y fourvoyer. Seigneur, je viens à toi aujourd'hui pour demander ta protection. Je te demande de m'entourer de ton amour divin et de ta lumière, et de me protéger de tout mal et de toute énergie négative. Je te prie de me guider vers la sécurité et de m'aider à rester aligné sur ta volonté. J'ai confiance en ton infinie sagesse et je sais que tu me garderas en sécurité. Je te remercie pour ton attention et ta protection constante. Remplis mon cœur de ta sagesse et mon esprit de discernement. Fais de moi un soldat vigilant, prêt à surmonter tout assaut. Arme ma langue pour ne prononcer que paroles de grâce et de vie. Scellez mes oreilles contre les discours qui troublent et détournent de toi. Entoure mes allées et venues d'une garde céleste infrangible. Que les anges du Très-Haut éloignent de moi ce qui pourrait nuire. Bénis mes projets et ouvertures, afin qu'elles prospèrent pour ta gloire. Donne-moi force contre la tentation et paix au milieu des épreuves. Conduis mes pas sur les chemins de justice et de droiture. Fais que ta lumière illumine ma route jusqu'au couchant. Gloire à toi, Seigneur, bouclier et protecteur, mon refuge et ma force. Ô puissant, humblement, me voici enveloppé de ta lumière sacrée. Ton amour sans fin est mon bouclier face aux ténèbres destructrices. Que ton aura majestueuse éloigne mes craintes et oriente chacune de mes démarches. Par l'honneur de ton nom divin, je sollicite. Préserve ma délicate âme du mal. Offre-moi ta puissance et ta sagesse pour que je puisse avancer avec confiance sur la route tracée par la vérité et l'affection. Gratitude infinie à toi, ô puissant, pour ta protection continue. Je cherche ta divine protection. Imprègne-moi d'une aura vibrante qui repousse toute négativité environnante. Que tes messagers célestes soient mes sentinelles diurnes et nocturnes, écartant tout danger potentiel. Par ton pouvoir divin, je sollicite un rempart invisible contre les forces obscures. Mon cœur s'ouvre à l'affection sans limite. Sous la clarté étincelante de ta guidance, j'avance avec tranquillité sur le chemin de ma vie. Que mon esprit soit en harmonie avec ton dessein supérieur
et que je ressente continuellement une paix intérieure profonde. Dans cette prière authentique, j'évoque ton nom saint pour m'envelopper de son apaisement consolateur. Que tout cela soit réalisé selon ton ordre souverain. Père, je viens à toi aujourd'hui, m'inclinant dans mon cœur, demandant la protection du malin. Seigneur, nous sommes assaillis à chaque instant avec des images à la télévision, sur Internet, des livres et des journaux qui nous rendent vulnérables aux péchés de toutes sortes. Entourez-nous de votre divine aide protection. Entourez-nous de votre force et de votre puissance. Que tous ceux qui se réfugient en toi soient heureux, qu'ils chantent toujours de joie. Et puisses-tu nous abriter, afin que ceux qui aiment ton nom puissent exulter en toi. Car c'est toi qui bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures comme d'un bouclier. Seigneur, je te demande de protéger nos esprits. Père, l'état d'esprit sur la chair est la mort, mais l'état d'esprit sur l'esprit est la vie et la paix. Ô Dieu, fixe nos pensées sur toi. Ne nous conformons pas à ce monde, mais soyons transformés par le renouvellement de nos esprits afin que nous puissions prouver quelle est votre volonté, ce qui est bon, acceptable et parfait. Aidez-nous par la puissance de votre esprit à penser à tout ce qui est vrai, ce qui est honorable, ce qui est juste, ce qui est pur, ce qui est beau, ce qui est de bonne réputation. S'il y a une excellence et si tout est digne d'éloge, laissez notre esprit s'attarder sur ces choses. Fortifie-nous dans la puissance de ta puissance, ô Dieu. Habillez-nous de votre armure afin que nous puissions résister aux stratagèmes du diable. Nous savons que notre lutte n'est pas contre la chair et le sang, mais contre les dirigeants, contre les puissances, contre les forces mondiales de ces ténèbres, contre les forces spirituelles de la méchanceté dans les lieux célestes. Tu es notre gardien, Seigneur, l'ombre à notre droite. Protégez-nous de tout mal et gardez notre âme. Gardez notre sortie et notre entrée, à partir de ce moment et pour toujours. Père céleste, je m'appuie sur ta puissance. Aujourd'hui encore, l'ennemi ourdira des plans mauvais pour nuire. Mais tu as dit que tu donnerais à tes enfants la victoire, transformant toutes choses à notre avantage. Au nom de Jésus, je décrète que plus aucun piège du malin ne pourra prospérer contre moi, qu'il se retourne contre lui et devienne pour moi source de grâce. Saint-Esprit, donne-moi des yeux pour discerner les ruses et ta sagesse pour les surmonter. Fais de chacun des obstacles de ce jour une étape vers une plus grande intimité avec toi. Que ma réaction à l'adversité témoigne de ton amour. Donne-moi la force de rester calme et confiant en face des épreuves. Ange de Dieu, guidez mes pas. Empêchez que je m'égare dans la colère ou la peur. Soutiens-moi, ô Seigneur mon rocher, que ta protection invisible me couvre. Au nom de Jésus, je proclame que plus aucun plan de l'ennemi ne triomphera. Tu transformeras toutes choses à ma louange et à ma croissance. Je te confie les pièges et les obstacles semés sur ma route par l'ennemi invisible. Puissante présence qui transcende les ténèbres, écoute mon humble prière empreinte d'émotion. Que chaque larme versée devienne une offrande sacrée, irriguant la terre de mon âme pour faire fleurir la paix et la sérénité. Seigneur, que ton énergie transformatrice opère la guérison des blessures causées par le mal. Que je puisse avancer, libéré des entraves malfaisantes, sur le chemin de la vie que tu as tracé pour moi, guidé par la lueur de ta bonté infinie. Alors que les ténèbres tentent de faire leur nid autour de moi, je te conjure, ô gardien des âmes, de renvoyer à l'expéditeur tout mal qui ose assombrir ma vie. Que ta lumière, éblouissante et bienveillante, déchire les voiles de l'obscurité, révélant la vérité de ton amour infini. Que chaque intention malveillante résonne comme un écho retournant à son origine, enseignant à ceux qui ourdissent le mal la leçon de la justice divine. Seigneur, que chaque malédiction soit déviée, que chaque dessein maléfique se retourne contre son Créateur.
Que ton amour soit le bouclier indestructible qui protège mon âme des attaques de la malveillance, renvoyant à l'expéditeur toute énergie sombre avec une puissance irrépressible. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours, j'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie, tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse.
Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 14, au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie. » Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas » ? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite.
quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, où donc est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point, elles ont des yeux et ne voient point, elles ont des oreilles et n'entendent point, elles ont un nez et ne sentent point, elles ont des mains et ne touchent point, des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Ils leur ressemblent, ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel se souvient de nous. Il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous multipliera ses faveurs, à vous et à vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. Mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Père céleste, je te prie de déshonorer tout pouvoir ou toute force qui cherche à contrecarrer ton plan parfait pour ma vie, au nom triomphant de Jésus. Je proclame que chaque étape que je franchis cette année sera marquée par un succès remarquable et une progression constante, au nom glorieux de Jésus. Que je prévale dans toutes mes relations, que ce soit avec les hommes ou avec Dieu, marchant dans l'autorité et la faveur que tu m'accordes au nom puissant de Jésus. Père céleste, je te remercie infiniment de m'entourer de ta faveur divine
et de me combler de tes bénédictions sans fin, au nom glorieux de Jésus. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue, parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange. Car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide. Car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Je fais mes délices de tes statuts. Je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur, pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière. Rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies, et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux, je m'attache à tes préceptes,
Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence, pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances, fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai point. Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie. Je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques dans la maison où je suis étranger. La nuit je me rappelle ton nom, ô Éternel, et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est de garder tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Aie pitié de moi selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies, et je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère point d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent, je n'oublie point ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer, à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté. Enseigne-moi tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes statuts. Des orgueilleux imaginent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus, les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi, ceux qui te craignent, et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut, j'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie point tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand feras-tu justice de ceux qui me persécutent? Des orgueilleux creusent des fosses devant moi. Ils n'agissent point selon ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. Ils me persécutent sans cause. Secours-moi. Ils ont failli me terrasser et m'anéantir. Et moi, je n'abandonne point tes ordonnances.
Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération ta fidélité subsiste. Tu as fondé la terre, et elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'eût fait mes délices, j'eusse alors péri dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois des bornes à tout ce qui est parfait. Tes commandements n'ont point de limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car j'observe tes ordonnances. Je retiens mon pied loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes lois, car c'est toi qui m'enseignes, que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes ordonnances, je deviens intelligent, aussi je hais toute voix de mensonge. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure, et je le tiendrai, d'observer les lois de ta justice. Je suis bien humilié, Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les sentiments que ma bouche exprime, et enseigne-moi tes lois. Ma vie est continuellement exposée, et je n'oublie point ta loi. Des méchants me tendent des pièges, et je ne m'égare pas loin de tes ordonnances. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes statuts, toujours, jusqu'à la fin. Je hais les hommes indécis, et j'aime ta loi. Tu es mon asile et mon bouclier. J'espère en ta promesse. Éloignez-vous de moi, méchants, afin que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive, et ne me rends point confus dans mon espérance. Sois mon appui, pour que je sois sauvé, et que je m'occupe sans cesse de tes statuts. Tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est sans effet. Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de l'effroi que tu m'inspires, et je crains tes jugements. J'observe la loi et la justice. Ne m'abandonne pas à mes oppresseurs. Prends sous ta garantie le bien de ton serviteur. Ne me laisse pas opprimer par des orgueilleux. Mes yeux languissent après ton salut, et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté, et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur. Donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse, il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or et que l'or fin. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances. Je hais toute voix de mensonge. Tes préceptes sont admirables, aussi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire, elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne vers moi ta face, et aie pitié de moi, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole, et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes ordonnances. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise.
Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents. Je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais.
Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 14, au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh! Qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie. » Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, «
tu ne punis pas. Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtements pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent.